Stefan żerowski zmierzch. Między grube pnie kilku świerków, co sterczą samotnie na skraju poręby, plamiącej mnóstwem czarnych pniaków zgniło zielony upłaz wzgórza, Suwało się słońce, pławiąc się w miedzianym blasku, podobnym do przejrzystego kurzu nieruchomą warstwą nawisłego nad daleką widownią. Odblaski jego lśniły jeszcze na krawędzi chmur. Wyzłacając je i zabarwiając szkarłatem, wrzynały się między fałdy szarych kłębów i szkliły na wodach. W bruzdach ściernisk i podorywek jesiennych, na sapowatych niwkach i świeżych karczowiskach, gdzie stały smugi wody po niedawnej nawałnicy, mieniły się rude plamy, jak kawałki szyb przepalonych. Na szare Przyklepane skiby padał uciążliwy dla oczu zwodniczy cień fioletowy. Piaszczyste wydmy żółkły, zielska na przykopach, krzaki na miedzach miały jakieś nieswoje, chwilowe barwy. W głębokiej kotlinie otoczonej ze wschodu, północy, południa podkową wzgórz, Obdartych z lasu płynęła struga rozlewając się w zatoki, bagna, płanie i szyje, powstająca tam właśnie ze źródlisk zaskórnych. Dokoła wody, na torfiastym korzuchu, rosły gąszcze czcin, wysmukłe sity, tatarki i kępy niskiej rokiciny. Nieruchoma, czerwona woda świeciła się teraz spod wielkich liści grzybienia i szorstkich wodorostów w postaci bezkształtnych plam bladozielonych. Nadleciały statkiem cyranki, krążyły kilkakroć z wyciągniętymi szyjami, przybrając ciszę melodyjnym dzwoniącym świstem skrzydeł. Zataczały w powietrzu elipsy coraz mniejsze, wreszcie zapadły w trzciny z łoskotem rozbijając wodę piersiami. Ucichł lot bekasów, głuche wołanie kurki wodnej, ustało dowcipne pogwizdywanie kulików, poznikały nawet szklarze i modre świtezianki, wieczne, trzepoczące siateczkowatymi skrzydłami dokoła badylów sitowia. Błądziły tylko jeszcze poświetlanej powierzchni głębin niestrudzone muchy wodne na swoich w szczudlastych nogach, cienkich jak włosy, a zaopatrzonych w kolosalne i nasycone tłuszczem stopy. I pracowało dwoje ludzi. Błota należały do dworu. Dawniejszy młody dziedzic taplał się po nich z wyżłem, póki lasów nie wyciął. Pól nie zostawił odłogiem i wyleciawszy nagle z dziedzictwa nie oparł się aż w Warszawie, gdzie teraz wodę sodową w budce sprzedaje. Gdy nastał nowy, mądry dziedzic, biegał po polach z kikiem i często nad błotami stawał. Gmerał w bagnie rękami. Dziury kopał, mierzył, wąchał, aż wreszcie wymyślił rzecz dziwną. Kazał Karbowemu najmować dzień w dzień chłopów do kopania torfu. Szlam na pola wywozić taczkami, na kupy składać, a dziury kopać precz, póki się nie wybierze miejsca na sadzawkę. Wówczas groble fundować, dół na drugą sadzawkę wybierać, niżej już, ale... Aż ich się kilkanaście uzbiera. Wtedy rowy rżnąć, wody napuszczać, michy wstawiać i ryby sadzić. Do wywożenia torfu wynajął się zaraz walek Gibała, bezrolny wyrobnik na komornym siedzący w pobliskiej wiosce. Gibała u dawnego dziedzica służył za fornala, ale u nowego się nie utrzymał. Nowy dziedzic i nowy rządca po pierwsze ordynarię i pensje zaraz zmniejszyli, a po wtóre szukali w każdej rzeczy złodziejstwa. U dawnego dziedzica każdy fornal półgarnca owca swojej parze koni ujmował i niósł wieczorkiem do szynkarza Berlina za tytuń, za bibułkę, za kapkę gorzałki. Jak tylko nowy rządca nastał, zaraz ten interes zmiarkował, a że na walka właśnie wina padła, w pysk mu dał i wygnał ze służby. Odtąd Walek z babą siedział na komornym we wsi, bo służby znaleźć nie mógł. Rządca wydał mu takie świadectwo, że niepodobna było zgłaszać się nawet gdziekolwiek do służby. We tu i owdzie po chłopach zarabiali oboje, ale zimą i na przednówku marli głód straszliwy, wręcz nieopisany. Ogromny kościsty z żelaznymi mięśniami chłop wysekł jak wiór, zczerniał, zgarbił się, słab. Baba jak baba, u kumoszki się pożywi, grzybów, malin, poziomek nazbiera do dworu, albo do żyda zaniesie i choć na bułkę chleba zarobi. A chłop przy młodce bez jedzenia nie podoła. Gdy karbowy zapowiedział kopanie na łące, obojgłaż się oczy zaświeciły. Sam rządca trzydzieści kopiejek od wyrzucenia sążnia kubicznego obiecał. Walek zaraz babę do kopania zajmował dzień dnia. Ona taczki naładowuje, on po tarcicach rzuconych przez Bajora wywozi szlam na pole. Robota pali im się w rękach, mają dwie wielkich i głębokich taczek. Nim Walek puste przyciągnie, już drugie naładowane. szlę na ramiona narzuca i pcha pod górę. Żelazne kółko skrzypi przeraźliwie. Rzadkie, czarne, cieknące, przerośnięte korzonkami błoto, pieszcha i flejtuchami pada na obnażoną kolan nogi chłopa. Gdy taczki z deski na deskę przeskakują, szla wrzyna mu się w karki ramiona, wysiskając na koszuli czarną pręgę cuchnącego potu. Ręcem dleją w łokciach, nogi cierpną i drętwieją od zanurzania ich w szlamie, ale dwa kubiki na dużym dniu wybrane, to znaczy kawał Grosza w kieszeni. Mieli nadzieję, że pod koniec jesieni 30 rubli odłożą. Komorne zapłacą, beczkę kapusty zakupią, ziemniaków z pięć korcy, sukmanę, buty, zapasek ze dwie, szorc dla baby, płótna na koszule, że przybiedują do wiosny to młocką totkactwem u ludzi dorabiając. Aż tu rządcy po trzydzieści kopiejek od kubika wydało się z znienacka za wiele. Zwąchał, że nie każdy się z łakomi od świtu do nocy w błocie gmerać, że im tam widać dobrze dojadło, kiedy bez namysłu do takiej roboty się kwapią. Po dwadzieścia kopiejek, powiada. No dobrze, to dobrze, a nie, to nie. Po chłopach w taki czas nie zarobi. Dwór się swoimi ludźmi przy młockarniach i maszynach obywa. Przebierać nie ma w czym. Walek po takiej zapowiedzi poszedł do karczmy i schlał się ze złości jak bydle. Na drugi dzień babę wyprał i pojął ze sobą do roboty. Od tego czasu na małym dniu te dwa same kubiki wyrzucają. Od rannego brzasku do szczerej nocy, nie ustępując w robocie. I teraz oto z dala noc idzie. Dalekie, jasno niebieskie lasy zczerniały i rozpływają się w pomroce szarej. Na wodach blask przygasa, od stojących przed zorzą świerków wpadają niezmierne cienie. Na szczytach wzgórz, po porębach czerwieją się tylko jeszcze nigdzie, nigdzie pniaki do kamienie. Od tych Punktów świecących odbija się małe i nikłe promyki. Wpadając w głębokie pustki, jakie tworzy pośród przedmiotów ciemność niezupełna. Wibrują w nich, łamią się, drżą przez drgnienie oka i gasną, gasną po kolei drzewa i krzewy tracą wypukłość, bryłowatość. Kolor naturalny i w szarej przestrzeni tylko jako płaskie kształty o dziwacznych zarysach, czarne zupełnie. W nizinie zsiada się już mrok i gęsty pociąga chłód na wskrość przejmujący człowieka. Pomroka idzie niewidzialnymi falami, pełznie po wzgórzach, wciągając w siebie jałowe barwy ściernisk, Wykrotów osypisk, głazów. Na spotkanie fal mroków stają białawe, przejrzyste, ledwo ledwo widzialne czołgają się smugami, kłębami, okręcają się dokoła zarośli, dgocąc i miętoszą ponad wód powierzchnią. Zimny powiew wilgoci mięsie, tłucze podnie doliny. Rozciąga na płask jak podstaw zgrzebnego płótna. Wajdzie! szepce walkowa. Jest to właśnie ta chwila zmierzchu, kiedy wszystkie kształty widoczne zdają się rozsypywać w proch i w nicość. Kiedy rozlewa się nad powierzchnią gruntu szara próżnia, zagląda w oczy i uciska serce jakąś. Nieznaną zgryzotą walkową strach ogarnia. Włosy jeżą jej się na głowie i mrowie przechodzi po skórze. Mgły idą jak żywe ciała, podpełzają do niej chyłkiem, zagbiegają z tyłu, cofają się, czają i znowu ławą suną coraz natarczywiej. Kładą na niej wreszcie wilgotne swe wsiąkają w ciało aż do kości, drapią w gardzieli i łechcą w piersiach. Wtedy przypomina jej się dziecko. Od południa go nie widziała. Śpi samo jedno w zamkniętej izbie, w kolebce lipowej, zawieszonej u stragarza na brzozowych wiciach. Płacze tam pewno, zachłysta się, łka. Matka słyszy ten płacz, przedziwny, żałosny, jak pisk kani na pustkowiu. Rozlega się on w jej uszach, nęka jakieś jedno miejsce w mózgu i drażni w sercu. Przez cały dzień nie myślała o nim, bo twarda robota rozprasza wszelkie myśli, unicestwia je i mąci, ale teraz strach wieczorny zniewala ją do skupienia się. Zaczepiania myślami o tę kruszynę. Walek mówi trwożliwie, gdy chłop taczki przyciągnął. Polecę do chałupy na skrobie ziemniaków. Gibała nie odpowiada. Jakby nie dosłyszał. Zabiera taczki i rusza, przysiadając jak wór żyta na wadze dziesiętnej. Gdy powrócił kobieta, błaga znowu waluś, polecę. Ech mruknął od niechcenia. Zna on jego gniew, wie, jak on umie chwycić pod żebro, zebrać w garść skórę, trząsnąć raz, drugi, a potem cisnąć człowiekiem jak kamieniem między szuwary. Wie, jak on potrafi zedrzeć jej szmatkę z głowy, omotać sobie pięć włosami i przywlec skruchalałą kobietę kawał drogi, albo w zapamiętaniu wyrwać z błota rydel i ciąć przez łeb bez namysłu. Zabije, czy nie zabije? Ale nad bojaźnią kary góruje niecierpliwa troska, podniecająca aż do bólu. Chwilami baba zamierza uciec. Tylko się na bałyku zsunąć w wąwozik, skoczyć przez strugę, a potem po roli po zagonach na przełaj. Schylając się i napełniając staczki, leci myślami. Skacze jak łosica. Wyczuwa już prawie ból, gdy boso będzie po ścierniach zarosłych drobną tarniną i jeżynami. Te ostre kolki kują nie tylko jej nogi, ale przebijają serce. Dopada chaty, odmyka Zasuwę drewnianym kluczem bije jej na twarz ciepło i zaduch izby. Spina się do kolebki. Zabije ją walek, gdy przyjdzie do chaty, skatuje, a to i cóż to tam już potem. Skoro jednak walek wynurzy się na mgły, ogarnie ją lęk jego pięści. Znowu się modli pokornie, aczkolwiek wie. Że jej ten zbój nie puści. A tam dziewucha może uświerka już. Nie odpowiedział nic. Zrzucił z ramienia szelka od taczek, zbliżył się do żony, wskazał ruchem głowy palik, do którego muszą dziś dokopać. Potem ujął za ryder i zaczął raz za razem. Narzucać szlam na swoje taczki. Robił to zapamiętale, szybko co tchu. Narzuciwszy pełne taczki, popchnął je biegnąc cwałem i rzekł na odchodnym: Pchaj i ty swoje, próżniaku. Pojęła tą łaskę ustępstwo na rzecz jej miłości, tę grubiańską dobroć. Tę twardą i surową, jakby pieszczotę. Jeśli narzucają ziemię oboje, robotę skończyć można daleko prędzej. Naśladowała teraz szybkie i skwapliwe jego ruchy, jak małpa. Narzucała błoto cztery razy szybciej. Już nie mięśniami, nie z chłopską rozważną ekonomią wysiłku, ale mocą nerwów. W piersiach jej rzężało, pod powiekami migały jaskrawe kolory, mdliło w piersiach i leciały z oczu łzy gorzkie, grube, łzy bezmyślnego bólu, w ten gnój zimny i cuchnący. Co wbije w ziemię rydel, to spojrzy, czy do palika jeszcze daleko. Gdy ładunek gotowy chwyta taczki i biegnie w drdy, naśladując chłopa. Mgły wspięły się wysoko, zawlekły szuwary i nad szczytem olszyn murem nieruchomym stoją. Znać w nich drzewa, jak plamy nieokreślonej barwy. Dziwacznie wielkich kształtów, a nędzarzy biegających w poprzek rozdołu. Jak jakieś potwornie ogromne widma. Głowy ich opadają na piersi, ręce wykonywują ruchy jednostajne, kadłuby zginają się ku ziemi. Kółka, taczek, turkocą i skwierczą. Fale podobne do rozcieńczonego wodą mleka kołyszą się między wzgórzami czarnymi. W głębinie niebios roznieciła się gwiazda wieczorna, płonie drżąc i ciska w poprzek mroków ubogie swoje światełki.